Кыыллары оҥорбуппут диэн бастаан мин хаар оҥоһуктары оҥорор этим. Нэһилиэк главата Василий Иванович Аммосов биирдэ таһаа сирдэ оҥорор киниэбит ону маннык бетонунан да оҥоруохпун сөп диэтэҕим дии. Давай боруобулахха диэбитэ. Онно иккиэн кэпсэтэн бардыбыт уонна давай саха сирин кыылларын барытын оҥоруохха диэн былааннаатыбыт. Бастакынан кулааһайы оҥорбутум. Онтон эһэни оҥорбутум. Онтон тайах, туртастар, хотой, бөрө баар. Хас кыл, сэттэ кыл турар. Ити бу Мүрү нэһилиэк пааркатыгар оҥоробун. Размердарын это ити натуральный величина оҥоро сатыыбыт. Эн бэйэҕин скульпторбун дирэҕин дуу, худуоһунньукпун дирэҕин дуу? Мин бэйэбин худуоһунньукпун диэн Скульптор диэн. Онтон скульптураҕа эмиэ үөрэппитэ Петр Алексеевич диэн учууталлаахпын эмиэ ол художественный үөрэнэртэхпинэ скульптор скульптура диэн уруок баар этэ. Онно сөбүлээн эмиэ үөрэнэр этибит. Мин онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын сразу художественнай училищеҕа киирбитим. Так үөрэхпин бүтэрэн баран улаханнык бу диэн уруһуйдуу иликпин. Бириэмэ уруһуйдуурга эмиэ бириэмэ наада диэбит курдук. Бу диэн эттэххэ киһини уруһуйдуур ыарахан портрет. Так портрет уруһуйдааччыбын. Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Убайым уруһуйдуур. Бу Мүрү эбэ Саха сиригэр биир саамай улахан эбэ. Кэрэ көстүүтэ диэн онтон бу биир манта хаамый точка диэххэ сөп. Билигин бу Томтор диэн былыргы улууспут киинигэр кэлэн олоробут. Урут Бороҕон суох эрдэҕинэ аан бастакы бөһүөлэк манна баар. Маннык соҕотоҕун чуумпуга олороҥҥун киһиэхэ араас санаалар киирэллэр. Киһи этэргэ дылы бу уруһуй, скульптура курдук киһи олоҕун бэйэтэ оҥостор син биир. Ити киһи туох баар үчүгэйи куһаҕаны оҥороро иһин биир барыта киһиттэн бэйэтэ тутулуктаах. Уруйдута кэллэр быһылаах. Онно бу уруйдуур киһи этэргэ дылы барытын сатыыр. Скульптураны да сатыыр, тутууга даҕаны үчүгэй, барытын расчеттуугун, барытын көрөҕүн, пропорцияны иин барытын билэр була. Билигин тымныы, ол иһин сыбаан баран түүн олоро хаалларарбар маннык сабаан биһэ. Уонна иһигэр оһох холбуур. Оттон арыы наһаа итиигэ буолбатах. Оттон тымныыга сиэмэнэн хаппах була. Бу ото саха сиригэр аҕыйахта киирэр кыыл даҕаны онтон былыр-былыргыттан саха тылыгар баабыр диэн ааттыыллар. Ону тигр. Мучуйда хаппыт эбит. Саамай бу атахтарын иһигэр маннык тимир турба уган дьоннор үрдүгэр тахаллар буллаа дии. Ол иһин манна кытаанах оҥороҕун. Бу постамена сиргэ көмүллэр. Чону олох хамсаабат буолуохтаах. Арматура уонна бу катанка боробулуоха диэн. Уонна бу антимыш диэн сетканан хайыыгын. Хата дьылбыт уһаан ардахтаан миэхэ үчүгэй курдук. Отон сиэмэн хатарыгар бириэмэ биэрэр. Сылаас булаа дии. Илиигэр быһа киирэ сытыы баайы. Минусовой булааллаҕына маннык таһырдьа кыайан оҥорбокко уже помещение иһигэр оҥороҕун. Аны помещение иһигэр ыраахтан көрөр возможность суох буолаалар. Уонна бу каркастыырым диэн кэнники Каркаастыыр бастаан оҥорбутум каркаһа суох этэ. Онтугайым аһары ыарахан булаалар ула. Туох даҕаны кыайбат диэби курдук. Бу көрдөххүнэ быһыыта таһаата мөттөх оҕус. Ну бу иһигэр олох хаалар муну халыҥ слой буолар. Дьиннээх баабыра размера. Ну онтон манна биһи сыбаатахпытына кыратык улаатан биэрэр. Примерно икки аҥаар төгүл иин диэбит курдук. Эй, биир аҥаар балтараа төгүл. Аны маны үлэтин ааһан ити ити этэргэ дылы худуоһунньук буоларын туһалыыр. Быһыытын ровно хайыахын наада буолла дии. Кыратык улахан дуу, кыра дуу гыннахына онно эмиэ үлэн элбээн биэрэр. Улахан гынан бистэххинэ төттөрү барытын көтүрэҥҥин эрбээн, кыччатан, хаттаан оҥоруоххун наада буолаалар. Тим бастакы оҥорорбор эмиэ оннук буола сылдьыбыта. Тайаҕы оҥорон баран тайаҕым төбөтүн аҥаарын эрбээн бырахпытым. Бу маннык тардыллар. Маннык гына тарда сайыны быһа почти те маннык оҥоһуктары кэриэһэ диэн оҥоробун. Маны үс түөрт оҥоһугу. Так бу диэн баһайын ити Верхоянскайга баран кэллим. Сартан диэн нэһилиэккэ. Онно былыр Сэбиэскэй Союз саҕана биир саамай улахан конебаза баар эбит. Союз үрдүнэн биэс саамай үчүгэй базаҕа киирэр эбит. Онно баран ити сылгыһыттарга аллея оҥорбуттара, эсквер. Онно ат оҥорон кэллим. Онно ровно 10 күн барда биир оҥоһукка. Но кини ол атым улахан, икки аҥаар метр дүктээх, үс аҥаар метр уһуннаах. Ол иһин материал оннук же элбэх барар буолаа Уну үлэтэ улахан буолан онтон эмиэ элбэх оҕус буолар. Алло. Дорообо. Тута бу кыылларбын оҥоро сылдьабын. А? Кимнээх кэлэллэрий? Аа. Дьэ. Сакаас оттон дьоннор ыйыталаһаллар. Бу материалын сыаната кыратык үлэтин сыаната инньэ курдук эбэн ити хаччытын ыйыталлар. Төһө буоларый суумата ону эт дииллэр ону кыайан эппэххэ дьон пока ну ити сакаас бөҕөтө. Гель для душа. Туох Бу туох биэрэр? Бу мыльный буолар була. Ох, бу сыстаҥныыр буолар. Онтугай ону бүппүт эбит. Обычно феерия кутааччыбын. Ону уже иһит сүйэ дьэки куту. Сыта ин оло ону үчүгэй буолар ини. Бу бастакы слой курдук буолар. Сен дьэ онтон уже быһыытын биэрэргэ буолмай халыҥ буолар. Бюст ыйыталлар. Ну, быйыл бюст оҥорбутум. Сухонин диэҥҥэ. Илья Михайлович Сухонин диэн манна Уус Алдаҥҥа аан маҥнайгы фельдшер, акушер кэлбит. Бастакы медицина төрүттээччитэ диэбит курдук Уус Алдаҥҥа. Кини аймахтара элбэхтэр эбит, Сухониннар диэн эмиэ элбэхтэр эбит. Хата хаҥа биллим. Уус Алдаҥҥа бааһынайдар барда кини сыдьааннар эбит. Онтон ити бэҕэһээ открытиета буолбута, онно дьэ бары сөбүлээбиттэр, сиэннэрэ эйин бары кэлбиттэр эбит. Бэйэм ото хатаммытыттан эмиэ үөрдүм. Бюст оҥорор ыарахан. Бюстка буллаҕына киһини олох майгыннатыаххын наада, үтүччү оҥоруоххун наада. Холобура заказчик сөбүлүүн наада буолла дии. Олох атын киһини оҥордоххуна эмиэ табыллыбат. Холобура саха киһитэ нууччаны оҥороругар ыарахан наар саха сирэйэ тахха турар диэбит курдук. Холобура сахалар, нууччалар азиаттар оҥороллорун ыарырҕаталларын курдук. Ээ, ити биир Вообще бэйэтэ оҥорботтор даҕаны. уратылаах эбит дии. Бүтэрдэхпинэ эрэ дуоһуйууну ылабын диэбит курдук. А так бу маннык оҥоро сылдьан киһи онно-манна аралдьыйара элбэх. Оттон основной үлэ буотах буолаа дии. Ол иһин ити кэлии барыы уонна дьиэлэллэрэ мэһэйдииллэр. Уонна дьиэбин эмиэ онтон бүтэриэхпин наада. Кэргэним Геннадий илиитигэр олус талааннаах киһи. Үөһэттэн айдарыылаах диэтэхпинэ сыыһа эппэтим буолуо. Бу туох баар кухнябын, дьиэбитин барытын кини тутар. Холобура бу кухнябытын бу маннык гына барытын бэйэтэ оҥорбута. Бу туох баар муостабытын, эҥин чисто барытын бэйэтэ оҥорор. Бу маннык арыллар. Бу тугу буллааны үчүгэй баатыгыла манна эмиэ симэн кэбиспитэ бу кини идеята этэ эмиэ. Микроволновканы. Встроенный курдук оҥорон испитэ. Бу потологун тугун барытын бэйэтэ оҥорор. Бу уоттарын бэйэтэ холбуур. Маннык бу кнопочный умуллараҕын, киллэрэҕин. Специально сэргэ диэн оҥорботохпун манан стойка баар эмиэ. Ону кистээбит оттон эмискэ бу идея киирэн сэргэ оҥорбуппут. Бу каминаны эмиэ бэйэтэ оҥорбута. Баатик маны хара туттаан. Уонна манан бу стенаҕа киинэ көрөбүт. Кинотеатр. Маны барытын саҥан көрүөбүт. Бу маны үһүс сылбыт дьэ быйыл тутууппут. Хаччы баарынан оттон барытын манна уган иһэбит дьиэбитигэр. Ата бу барыта хайыыр обшивкаланар. Биирдэ мас көстүө буолар. Бу тут туалет, манна душ уонна сауна. Барыта үлэттэн сыраттан тахха диэбит курдук буолар дии. Уонна кэпсиирдэ. Бу бу иһигэр икки баҕана баар. Стойка буолла дии. Онно бу кистээн уонна манна хоско миэстэ таһааран маннык оҥорбуппут. Бу уотун иҥин барытын бэйэтэ оҥорор. Бэйэм электрик үөрэхтээхпин. Манна утуйар хоспут баар. Балконнаах. Сайын үчүгэй баайы тахсан күлбүтүн, эбэбитин көрөбүт. Кус-хаас бөҕөтө. Кус-хаас саҥата бөҕөтө. Үчүгэй баай буолааччы. Хасса да күн тахсыыта, киэһэ күн киириитэ. Бу барыта бүтэ илик. А так бу хоско көрдөрөбүн да штукатуркалыйдым. Олору бу маннык штукатурка. Аныгылыы диэн темаҕа да. Бэйэтэ штукатуркалаабын дии. Хараҥа оҕус. Улахан оҕутара булу. Улахан оҕу кириэн баҕарар. Бу уронаттан бэйэбит оҥорбуппут. Бу үс туоҕа үс уол Бу була душ ванна, туалет буолар. Уонна ол тугуна анаран тахан бараҕын эби. Селив оҥоробут. Отон каркаһа иин барыта бүтэн турар. Дьиэбит иэнэ уон да уоннаах дьиэ булла дии. Икки этээс буллаҕына 200 квадрат. А так материалын то барытын материнскай капиталына булпут. Сыана чэпчэки эрдэҕинэ хата Успейдаан успейдаан барытын ласпит. Барытын Барытын бэйэбит бэйэбит тутаһдьабыт. Иккиэн Иккиэн тутаһдьабыт. тутаһдьабыт. Ол быһыгар оҕолоргун эмиэ дьаһайыаххын көрүөххүн наада диэбит курдук. Детсад, оскуола, гимназия. Чаһыбыт. Оо, кэлэллэри чугаһаабыт. Гимназистар кэлэллэри чугаһаабыт. Айаал! Айаал! Кэлэрэ. Астары билэмниэххэ һэ. Бу кыра киһи эмиэ көмөлөһөр бардыгар. Дьэ, айаал. Дьиэ үлэтин барытын үлэлииллэр. Олох араарбаппын, чүөчэ үлэтэ, уол үлэтэ иҥ диэн араарбаппын, барытын бэйэлэрэ үлэлииллэр. Бииргэ олорбуккут төһө өр буолла? Бииргэ олорбут төһө өр буолла? 2015-ке хаһан этэй Гена? 2015-ке. 2005 сыллаахха бисиппит биир табаарыһым төрөөбүт күнүгэр саҥа аһыллыбыт кулуупка барбытым. Ону кэргэним эмиэ Биһи эмиэ төрөөбүт күн улаһдьууппутун. Олох киирэн кэлбиттэригэр сразу тута көрбүтүм. Оннотон ханна эрэ хүтэн ылаллар иинэтэ көйдүнаа харахпынан көйдүү дьыбытым. Билбэтим, ол иннинэ хаһан даҕаны кыргыттарга чугаһаабат этим наар наар кыбыстан олох кимиэхэ да чугаһаабатын онно эмискэ хайдах эрэ сразу тиийэн билсибитим эмискэ храбрость киирбит дии хорсун бөһө була ол кэнниттэн арахсыбакка дьыбыт. Онто да билсэн баран буолардахпыт дии. Ханнык баҕарар ыал били саамай сүрүнэ диэн бэйэ-бэйэни убаастаһыы, бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү. Биһи олох этиспэппит да. Күлэн кэбиһэбит уонна бүтэбит. Тохороҕор мин кыратык строгайдыахпын сөп. Но Геннадий бэйэтэ өрүү сымнаҕас, наҕыл киһи. Ол иһин оннук киһини кытта көрөн туран хайдах этиһиэххиний да. Аҕабыт орул улахан, бэйэтин кытта тэҥҥэ сырытыннаран ытыыга үөрэтэр, ити скульптура оҥорорго үөрэтэр, инник кыра-кыралаан оҕолорун тэбис-тэҥҥэ илдьэ сылдьан барытыгар үөрэтэ такайа сатыыр. Ок, убайдар кэллилэр. Хайа, хас аттар каллыгыт? Биир Биэс төрт. Молодец. Иккирит. Билигитин суунар сирин тиэрдиэхпит. Улахан уол аата Одун диэн. Улланов Одун, орто уол Долун, кырабыт Айаал. Кырабыт, харабыт муннубут бүөтэ. Одун диэн үөһээҥҥи айылартан төрүттээх, Долун диэн күүстээх уохтаах. Айаал диэн Айаал. Отон дьиҥэр Айаал диэн буолуохтаата. Мин модун дии сатаабытым. Ону хайдары одун долун модун диэн буолуо диэн сөбүлээбэтэхтэрэ диэн. Чэ мин эрэ модун диир этим. Уонна бары Айаал дииллэр этэ аймахтарбыт диэн. Биири тоһоҕолоон диэхпин баҕарабын. Уол оҕо хайдах буолуохтааҕын барытын мин оҕолорбор көрдөрөбүн, холобур буолабын. Икки федерацияны халайабын. Федерация панкратиона Республики Саха-Якутия. Ити панкратион дисциплина туха спортивная борьба диэҥи киирэр син биир тустуу курдук. Ол иһин дьиҥэр оҕолорго барытыгар барсар көрүҥ. Ону таһынан өссө Уус Алдаҥҥа ытыы федерациятын эмиэ халайабын. Саамай улахан ситиһиилэрбит онтон стендовэй ытыыга икки Россия маастарданныбыт. Мичил Черкашин диэн баар сырдаах скит көрүҥҥэ уонна трап көрүҥҥэ Протопопов Николай диэн уол эмиэ бары иккиэн бу Уус Алданнар. Нарез саанан эмиэ күрэхтэһиилэр оҥорор этибит. Бобуохтарын иннинэ закон, российский закон ити уларыйыан иннинэ. Бу онно киһи булчуттар сааларын перестрелка ытаарыйа күрэхтэһии бөҕө буолар, үөрүү-көтүү бөҕө буолар этэ. Уолаттарбын онтон сааны дьиэ иһигэр холор эти сааны бистилиэти олох тыыппаттар. Иннэ устуруга тутабын. Уонна ити тииргэ тиийэн эчийэбит. Быйылгыттан онтон кружокка киириэхтэрэ. Онтон уол оҕо сааны кыайар буоллар сатаан иитэр, саа хайдах оҥоһуулааҕын билэр буоллаҕына, техники безопасности билэр буоллаҕына биирдэ эрэ барыахтаах. Одун, долун бүтүн эрэ билии кыа суоҕа дии. Анары паапатан көрдөрөр да. Урут харахпын өлөрө иликпинэ элбэхтэ бастаабытым. Ити тыһыы дьулҕаннык. Билигин даҕаны үөрэнэн эрэбин диэххэ сөп. Хаҥас илиибин атабын. Урут наар уҥабынан атарбын. Уҥа харахпын тэһэ сылдьыбытым. Ол иһин билигин хаҥаспын атабын. Хараҕым билигин этэҥҥэ. Ойоҕоскунан тут. Адахын киҥи үктэ. Уолаттар оттон наар саана да сылдьыбыттара. Ну бу бислекке эрчийэ сылдьабыт. Уже ытарга иин бэлэм буолуохтаах. Армияҕа барыахтара дии. Онно уже хайдах кыҥыыр иин, хайдах сааны иитэр, хайдах тутар. Ох, биир ыарахан да. Те ыарахан була килиҥин тут. Адахын киҥни үктэ. Ох, молодец. Лагерь атта. Интереслээхтэр. Haa бултахпытын баҕарабыт. Олус интэриэһинэй. Вниманияҕа ылынна туохха сайыннарар. Хараххан эмиэ сайыннарар. Ону күүскүн. Оҕолор иккиэн туохха сылдьаллар? Уолан гимназияҕа? Кини бултаатаҕына очоону дьиэтигэр олоҕугар ас кэлэн уонна бултаатаххына барыларыгар этэҕин ону киэргиин. Бу иккиэн гимназиялар, уонна сыл аайы ВПС диэн буолар гимназияларга. Онно бараннар төһө да тымныы итии буоллун баран таһырдьа хонооччулар. Быйыл ити наһаа ардахтаах буолан барбатылар, а так былырыын хоммуккут дьэ. Папа. Кэл ытаҕын да. Тере аны аяал аяал этэр хэп. Аяал араас кыда тавара улуйе. Маны гынаҕын эн эньиэхэ ыарахан сөп, папа бэйэтэ туту хэп. Бу баар дии бу, маны тардаҕын. Аха, тохто. Илиги маны көннөрөҕүн сөп. Тарбаххын манан уураҕын, маннык эрэ тардыма, тардыма диэн сөп. Бу хайаҕаһынан көрөҕүн, уонна бу мушканы көрөҕүн. Ага, ага, уонна өттө. О, молодец. Таптабыт. Я молодец. Оттон уолаттарым барыта миигин көрөн үөрэнэллэр. Чөл олох иһин барытын эбэһээт тутуһабын. Бэйэм арыгы испэппин, табахтаабаппын. Ол курдук оттон оҕолорум итирик киһини көрбөххө улаатан эрэллэр. Ол иһин билигин кинилэр эмиэ улааттахтарына эмиэ бэйэлэрин оҕолорун эмиэ оннук иитиэхтэрэ диэн эрэллээхпин. Оттон өс хоһоон баар диэти эр киһи дьиэ тутуохтаах, уол оҕо төрүтүөхтээх уонна мас олордуохтаах диэн. Ону миэхэ оттон дьиэбин бүтэрдим эрэ маспын олордум этэ. Барыта үчүгэй. Тугу барыта үчүгэй диибиний? Барыта үчүгэй. Сатыыргын барытын оҥорон иһиэххэ наада. Бу олоххо ыарахантан толлумуохха наада. Үлэлээн-хамсаан хаалыахха наада. Бэйэҥ кэннигиттэн суол хаалларыахха наада. Онтон өйүүр, өйдүүр дьон аттыгар баар буоллахтарына, оттон киһи барытын тулуйар, ыараханы барытын туоруур. Уонна оттон эмиэ оннук аттыгар табаарыстарын өйдүүр дьон баар буолта ол дьол диэн.